Atsogoleli hapa sindiona nkona ndikuona pamene pali camera this side. Yes, ndi hapa mai. Ndiye tiyambire atsogoleli asengera Nkandawire. Capacity mic. Ndiye inokumbuyo ko mungobwerera tuku mukhale pamene pali mic pamene so pali maya. Yes. Ziko kwambiri ndimafuna ndipeleke ma comment angapo okuzana ndi ma presentation yambiri akuoneka kuti ma objective amene akuperekedwa sakusatidwa ndi ma target kuti pakata nthawi yakuti target yathu imene tifuna tiyifikire ndi yakuti pamakhala kuti palibe kena kuti mangomva kuti tapanga zakuti koma osayelekeza ndi target imene anali nayo. Komanso budget ya zinthu zimene akufuna kuti apange sakuyikapo iyayi zimangokhala ngati zonse zimatheka kopanda ndalama ina iliyonse. Panalinso mfundo yonena kuti kodi tipeza bwanji ndalama za ma project ena ndi ena amene tikufuna tizipanga muno mu conference. Ndikuona kuti nkhani ya mega farm imene ili kutete ndi malo ena amene tili nawo ilimbikise imene yoyo chifukwa mu ulimi muli ndalama yambiri. Vuto ndila kuti mwina malo ndi amene akhoza kukhala vuto ngakhale kwa ife members a Kristu tikozaso panga ndalama zambiri kuchokera ku ulimi koma malo athu akunga nachepera chaka ndi chaka chifukwa choti timagawana malo athu aja malamoti tizingolima ngati munthu mmodzi osagawana. Tikamagawana timaononga malo amatha. Pali njira zokhazikika zimene zikhoza kuteteza kuti malo tisamagawane malo azitha. Njira zilipo. Ndiye tione kuti potential ya malo athu kandi kutete kandi kuchiya view kandi kwambwatalika potential imene iliko kumene koko ndi chani. Ndiye tigwise ntchito zimene zingathe kupanga ndalama kumalo amene wowo. Kuzala mitengo ndi chuma cha msogolo ndi nkhani yabwino kwambiri. Tikhoza kuzala nthochi, tikhoza kuzala nyemba, chimanga zambirimbiri zimene zikhoza kubweretsa ndalama kumpingo. Ngati malo tili nawo kuthekera tili nako kuti tikhoza kupeza ndalama. Funso limene ndili nalo ndila kuti timagawana 50% budget, 50% budget imasala pa mpingo, ina imapita ku conference. Kuti simungati kwezereko kuti yosala pa mpingoyo ikhale yochulukirapo kuti ma project ena ndi ena amene timapanga pa mpingo kandi kumanga kandi kutani tizikhala ndi kuti tikhoza kupulumukirako ku percentage imene mungatigawire yochulukirapo pa 50% iyo zikoma kwambiri. Yes. Amai. Tathokoza abusa. Ineyo ndine Wema Mtonya kuchokera ku Lilongwe East District Ngwenya Church. Choyamba ndimafuna tithokoza abusa chifukwa cha ripoti yabwino imene mwayifotokoza. Ineyo ndi mmodzi amene mafotokoza za GOT seminar imene inalipo ya entrepreneurship ndinalipo. Ndipo titaphunzira kuchokera kwa Adinda Nkandawire tinapita ku church kwathu ndikukaphunzitsa. Titaphunzitsa anthu anazikonda kwambiri. Ndipo pomaphunzitsa timaphatikiza limodzi ndi mmene anthu tingamabwezere chachikumi komanso tingamaperekeze opereka. Sinzo timachitira limodzi zinapangisa kuti anthu ambiri azibwera chifukwa chiona kuti akuphunziranso za business mu 2024. 2025 taphunzisanso
kupitiriza kuphunzitsa entrepreneurship pa mpingo, ndipo ndi zinthu zabwino kwambiri saname, zatengera anthu ambiri pamene amaphunzira anthu amazikonda. Ndiyeno ndimafuna ndifotokoze kuti Ambuye ngati angalole abusa kuti mupitirize, timafuna tikupempheni kunena kuti no musasire pomwepo, komanso ngati kungatheke zingakhale bwino kwambiri kuti mwina pachaka paja kumakhala ndi masemina cha olokawiri olokatatu ngati zingatheke, kuti no tipitirize kuphunzira komanso kukaphunzitsa kuti no mpingo upindule, komanso anthu ambiri azindikire kapena kuti apeze chuma chimene chingathandizire kubwezera chachikhumi komanso chopereka. Ngati Ambuye sangalole kuti mupitirize, kwa amene angapitirizewo, amene angalowe mu nthawi iyi akayesese kuti